Je vous vois soupirer, hélas, au milieu de ma joie. Est-ce du regret, dites-moi? Et vous repentez-vous de cet engagement où mes feux ont pu vous contraindre? Non, Valère. Je ne puis pas me repentir de tout ce que j'ai fait pour vous. Je m'y sens entraînée par une trop douce puissance. Et je n'ai même pas la force de souhaiter qu'une chose ne puisse pas. Mais à vous dire vrai, le succès me donne de l'inquiétude. Je crains fort de vous aimer un peu plus que je ne le désire. Mais que pouvez-vous craindre, Élise, dans les bontés que vous avez pour moi? Hélas, 100 choses à la fois. L'emportement d'un père, les reproches d'une famille, les censures du monde. Mais plus que tout, Valère, le changement de votre cœur. Et cette froideur criminelle dont ceux de votre sexe payent le plus souvent les témoignages trop ardents de l'innocent amour. Ah, ne me faites pas ce tort que de juger de moi par les autres. Soupçonnez-moi de tout plutôt que de manquer à ce que je vous dois. Je vous aime trop pour cela. Et mon amour pour vous durera autant que ma vie. Ah, Valère, chacun tient les mêmes discours. Tous les hommes sont semblables en paroles. Ce ne sont que les actions qui les découvrent différents. Puisque les seules actions font connaître ce que nous sommes, attendez au moins juger mon cœur par elles. Et ne me cherchez point de crime dans les injustes craintes d'une fâcheuse prévoyance. Ne m'assassinez point, je vous prie, par les sensibles coups d'un soupçon outrageux, et laissez-moi le temps de vous convaincre, parmi les 1000 preuves, de l'honnêteté de mes feux. Hélas, qu'avec facilité on se laisse persuader par ce que l'on aime. Oui, Valère, je tiens votre cœur incapable de m'abuser. Je crois que vous m'aimez d'un véritable amour et que vous me serez fidèle. Je n'en veux point du tout douter. Et je retranche mon chagrin aux appréhensions du blâme qu'on pourra me donner. Mais pourquoi cette inquiétude? Je n'aurais rien à craindre si tout le monde voyait des yeux dont je vous vois. Et je trouve en votre personne de quoi avoir raison aux choses que je fais pour vous. Mon cœur, pour sa défense, a tout votre mérite, appuyé du secours, d'une reconnaissance où le ciel m'engage envers vous. Je me représente à toute heure ce péril étonnant que je commence à nous offrir au regard l'un de l'autre. Cette surprenante générosité qui vous fit risquer votre vie pour dérober la mienne au fureur des ondes. Ces soins, pleins de tendresse, que vous me fîtes éclater après m'avoir tiré de l'eau. Et les hommages assidus à cet ardent amour, que ni le temps, ni les obstacles n'ont pu terribles. Et, vous faisant régner et parents et patrie, arrête vos pas en cellule. Il tient en ma faveur votre fortune déguisée, et vous réduit pour me voir à revêtir l'emploi du domestique de mon père. Tout cela fait chez moi certes un merveilleux effet, et c'en est assez pour justifier l'engagement où j'ai pu consentir. Je crains que ça ne soit pas assez pour justifier le désir, et je ne suis pas sûre que l'on entre dans mes sentiments. De tout ce que vous avez dit, ce n'est que par mon seul amour que je prétends auprès de vous mériter quelque chose. Et quant au scrupule que vous avez, votre père lui-même ne prend que trop de soin à vous justifier à tout le monde. Et il sait que son avarice et la manière austère dont il vit avec ses enfants pourraient autoriser des choses plus étranges.